sinu viimane raamat erineb võib-olla natukene teistest raamatutest, kas või juba ma vaatan kaane värvi poolest, kas see on kuidagi moodi nukram, miks on kaas must? See on just vastupidi, see on pimedusest välja, see tähendab seda, et, et ükskõik, kui sul ei ole ka mitte midagi ja sul on ainult oma jonn ja tahe, sa võid sellest kõigest välja tulla. Et see on kõige nagu realistlikum lugu me üldse, eks ole, noh, ma olen ka teisi elulugusid kirjutanud, aga see konkreetselt on minu sõbra elust. Ja ta on väga tubli poiss ja no, see näitabki, selle raamatu, selle raamat näitabki, et on võimalik hakkama saama, kui, hakkama saada, kui on lihtsalt jonn ja tahe. See on ka praegu siis sinu kõige uuem raamat ja see on ka noh, natukene teistsuguse hinnaga sinu varasemad raamatud, mis on ka suhteliselt elurõõmsad siin, kas või näiteks Küpsise paradiis, üks minu lemmikuid, kus on siis niisugused küpsised, nende all mõeldakse tegelikult küpsesse ikka jõudnud naisi. Ei. Ei mõelda. Ei. Ma sain valesti aru, jälle ma sain valesti aru, ma ei tea, kuidas mind lugema õpetati koolis. Ja võt ei tea, seal on nagu küpsised on nagu, noh, kuidas nüüd öelda, see ka korralikud inimesed on siis nagu need, keda nimetatakse küpsisteks siin selles raamatus. Aga sellele raamatule tuleb kohe varsti järg, et ma hetkel kirjutan seda. Väga tubli, siis ma jään seda raamatut ootama, aga edu sulle ja hästi palju ostjaid. Aitäh!